Jadilah. Masnya mau ingin dinilai suara kayak gitu, Mas? Maksudnya gimana ya? Maksudnya Kalau nggak bisa nyanyi, mending nggak usah nyanyi deh, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, Bor? Permisi, selamat malam. Aku boleh ngamen di sini nggak, Mbak? Oh, silakan, Mas. Hah? Boleh? Iya, boleh. Kalau aku duduk sini boleh? Oh, ya udah silakan. Ya. Berapa subscribe? Mbaknya suka lagu apa ya? Yang romantis aja ya. Apa? Yang romantis aja. Yang romantis. Oke deh. Ya udah. Ya udah. Sebentar ya. Aku cariin lagunya dulu ya. Bagus ya, Mas ya. Apa? Yang bagus ya. Oke, siap. Yang ini kan? Yang masih Iya. Bentar kasih aku deh. Dimulai ya, Mbak? Jadilah pasangan hidupku. Jadilah ibu dari anak-anakku, membuka mata dan tersiup di sampingku. Aku tak main-main seperti lelaki yang lain. Satu yang ku tahu, ku ingin melamarmu. Gimana, Mbak? Hah? Gimana apa ya, Mas ya? Apanya, Mas? Gimana? Suka nggak Mbak kira-kira sama suara saya, Mbak? Saya tuh pengen ikut itu loh, Mbak. Pengen ikut ajang pencarian bakat gitu, Mbak. Pencarian bakat? Iya. Pencarian bakat, Mas. Iya. Indonesian Idol. Ya yang kayak gitulah pokoknya. Kira-kira kalau Mbak nilai dari 1 sampai 10, kira-kira ada berapa ya? Masnya mau ingin dinilai suara kayak gitu, Mas? Masnya mau ingin dinilai suara kayak gitu, Mas? Maksudnya gimana ya? Maksudnya Ya maaf ya, Mas, langsung ceplos gitu ya. Soalnya nggak apa-apa, Mbak, nggak apa-apa. emang suaranya, ya mohon maaf ya suaranya. Aduh, rusak telinga saya. Aku boleh coba sekali lagi nggak sih? Mungkin Bentar gitu lagi, Mas. Enggak. Minta satu kesempatan aja, boleh nggak? Ya silakan ya, Mas, tapi tolong dibenerin kalau nyanyi. Kalau nggak bisa nyanyi, mending nggak usah nyanyi deh, Mas. Kalau nggak bisa nyanyi, mending nggak usah nyanyi deh, Mas. Aduh, oke deh, aku jadi tertantang nih sama teman-teman semua. Kayak kita lantang ini. Sekali lagi aku coba buat menghibur teman-teman semuanya ya. Silakan. Ya bagus Bentar. ya, Mas ya. Oke, siap. Jadilah pasangan hidupku. Jadilah ibu dari anak-anakku, membuka mata dan tertidur di sampingku. Aku tak main-main seperti lelaki yang lain. Satu yang ku tahu, ku ingin melamarmu. Bagus, Mas. Kenapa tadi kok kayak nggak ada nada
Mungkin tadi mbaknya salah denger kali. Iya kali mbaknya salah denger kayaknya. Kita dengerin. Iya. Kalau misalkan nyanyi yang terakhir tadi kira-kira berapa nilainya? 1 sampai 10. Digabung. Buset, 10 alhamdulillah. Yeay. Mau ke ajang bagus deh, tapi jangan yang sebelumnya ya. Ya kenapa sih kalau yang sebelumnya emang kenapa? Kayak nggak ada nada. Nadanya kayak datar. Kayak ngajakin ngobrol lah. Itu di Instastory-in ya? Iya. Ya nanti tag aku ya di situ ya. Namanya Angga Chandra. Oh, Angga Chandra. Iya, Angga Chandra. Siap. Ya. Ada mau request enggak teman-teman semua di sini? Request tahu lagunya Firza Bersari nggak? Yang mana? Yang April, tahu? Yang April ya? Ini soalnya mau ulang tahun. Iya, soalnya nama aku April. Oh, April ulang tahun ya. Wadah. Happy birthday ya. Sebentar, aku cariin dulu liriknya. Aku coba nyanyiin ya. Aku Ya, jangan yang sebelumnya ya. Sorry. Ya. Bukan. Coba ya. Nah, Saat kau terlalu rapuh, pundak siapa yang tersandar? Tangan siapa yang tak melepas? Ku yakin aku, bahkan saat kau memilih untuk meninggalkan aku, tak pernah lelah menanti, meskipun engkau tak akan kembali. sampai gue merinding banget. Terima kasih. Maaf ya. Aku maaf malam ini udah ganggu teman-teman semua di sini lagi asik berdua. Sekali lagi jangan lupa di tag aku loh. Siap. Sebenarnya kalian di videoin tahu di sana. Iya, aku minta izin ke kalian. Kalau video ini aku share di YouTube boleh nggak sih? Buat apa ya Mas ya? Buat konten aku di YouTube. Nah, nanti. Berarti ini ceritanya prank gitu. Iya, kayak ngeprank gitu. Oh, pantesan. Iya. Pantesan tadi dia balas banget. Iya. Sampai kuping kita tuh sakit. Kalau aku share di YouTube boleh ya? Boleh kalau aku itu. Iya, boleh. Sekali terima kasih ya. Sukses ya Mas. Ya, amin. Kalian juga semua sukses. Ini namanya siapa? Lara. Laras. Kalau kamu? Maya. Oke, kirain namanya Dini. April. Tadi kan dia Oh iya. masih nanya. Sebenarnya kalau enakan Dini loh. Apa? Dinikahin maksudnya. Sampai aku tutup usia, kan ku jaga hatimu sampai aku tua. Maksudnya. Oh, maaf Mas udah punya tunangan dia. Oh iya, aduh, aku yang patah hati dong. Ya sekali terima kasih ya. Iya. Biar nggak selek dulu. Di subscribe Angga Chandra, oke? Siap. Terima kasih. Ya, Angga Chandra ya? Iya. Siap. Diseriusin maksudnya? Walaupun kita tak berdaya. Yeay. Mumpung saya lagi berbaik hati nih, karena biasanya saya sekali nyanyi bisa 10 jutaan, Mas. Sombong ya saya ya. Ada hati yang termanis dan penuh cinta. Tunggu apa? Sekali lagi terima kasih. Selamat ulang tahun sekali lagi untuk yang ulang tahun. Terima kasih karena mau saya